Биһиэхэ оттон суруналыыстыкаҕа олох оҕо эрдэхпититтэн киирбит дьоҥҥо буолах эбитэ иһирбит. Бу дьиэ тутулла туруоҕуттан оботунньук бөҕөҕө сылдьан, бу манна наһаа элбэх оччотооҕу хаһыаттар, сурунааллар бука бары көһөн кэлэннэр наһаа үөрүүлээх, өрөгөйдөөх түгэннэр этилэр. Ол кэнниттэн сааһыланаммыт өр сылларга үлэлээтэхпит. Ол анараа көрүдүөргэ ити Саха сирдэр билигин олорор Көрүдүөрдэригэр былыргы кыымҥа Ойуурускай оҕонньор хаама сылдьара, Түбүтүөйкэлээх Михаил Капустин сахалыы «Катюша» ырыаны тылбаастаабытынан биһи оҕолор билэр этибит. Бэйэтинэн кэлэн кэбиниэттэринэн хаама сылдьара. Дмитрий Николаев оччолорго итиннэ биллиилээх суруналыыстар киһи сөҕөр номох буолбут дьоннор этилэр буоллаҕа. Ону аҕыс сылларга Уйбаан Уйбаанабыс баяннаах туох даҕаны наһаа эдэркээн, оттон оҕо буолбатах гынан баран хаҥа иһиппит эдэр киһи буоллаҕа дии. Ол кини тэрээһиннэргэ барытын барытыгар сылдьара, тэрийсэрэ, тыл этэрэ, үлэ бөҕөтүн үлэлиирэ көстөр этэ буоллаҕа дии. Онтон олох түргэн баҕайытык ааһар эбит. Билигин оччотооҕу оҕону сылларга эдэр оҕолор диэн аатыран кэл-бар диэҥҥэ сылдьыбыт оҕолор бэйэбит сааһыран ити көлүөнэ дьоннору Хорохторун мүччү тутаттаатыбыт. Биһиги үчүгдүк билбэппит даҕаны. Онон бу маннык наһаа үчүгэй кинигэ уонна бу баччалаах халыҥ кинигэ күнү көрбүтүнэн мин наһаа долгуйдум. Итиэннэ мин Иван Ивановиһы саха сирдэрин эһигини улаханнык эҕэрдэлиибин, махтанабын. Бу манна миэхэ бүтэһиккэ таҥыллыан эрэ аҕай иннигэр эппитигэр хорудаҕы дьиҥнээх суруналыыс быһыытынан оттон сып-сап толорбутум. Эппитим уонна 70 сылларга биллибит суруналыыстар тустарынан Бэлэм буол, кэнники Кэскил, Юность Севера хаһыаттарга үлэлээбит билиҥҥи ыччат билбэт дьоннорун хоруйбуттара баар. Мин наһаа үөрдүм бу манна Наталья Никитична Тамтосова, Иннокентий Петрович Канаев туһунан күлүүлээх оччотооҕу командировка харытыттан ахтыылаах хоруйбутун киирбитэ наһаа үчүгэйдэммин үөрэбин. Онон махтанабын чахчы суруналыыстарга улахан бырааһынньык Маннык үйэтитии диэн сэдэх буолар уонна бу олохпут улахан кэрдииһэ уонна историяҕа чахчы көмүс аатынан хоруйуллар кэм. Ону үйэтиппиккэ, ону дьоҥҥо-сэргэҕэ пааматынньык гынан хааларбыт Уйбаан Уйбаанабыска Хака сирдэригэр улахан махтал. Бу уопсайынан бу Саха национальнай бэчээтин күнүн көрсө, от ыйын бастакы күнүн көрсө биһиги Саха медиа холдиммыт биир бэлиэ түгэни оҥордо диэххэ наада. Биһиги ааҕааччыларбытыгар уонна хаһыатчыттарга, бэчээт үлэһиттэр бу би холдингбыт бэлэҕэ буолар диэхпин баҕарабын. Бу Хаарыан дьоннор хаһыатчыттар диэн кинигэ 5-6 бэчээтинэй истэн тахха иһин обургу кинигэ буолла. Бу кинигэни туох анааттан таһаардыгыт диэн буоллахха, Мин чэ бу хаһыакка үлэлээбитим түөрдүөн сыл буолла. Ол устатын тухары төһөлөөх элбэх хаһыатчыттар, төһөлөөх элбэх суруналыыстар кытта алтыһан ааспытым буолуой, төһөлөөх элбэх үтүө дьоннор кытта доҕордоспутум, алтыспытым, эллэспитим буолуой, санаабытым-онообутум холбоон бииргэ темалары, араас темалары быһаарсан, илдьиритиһэн үлэлээн үлэлээн кэлбит дьоннорум буоллахтар дии. Хомойуох иһин ол дьоннорум билиинтэн олох олох сокуону кытаанах булла дии. Үксүлэрэ уохтар. Уоннаттан ол иһин чэ хайда эрэ биир санааны тута дьуутуннар. Бу дьоннорбун хайда эмит үйэтитэр киһи диэн. Бу саха бэчээтэ айдыытыгар, саха урмустуката хайдыытыгар, инники кэскилигэр кинилэр бу Биһиги кырдьаҕас көлүөнэ суруналыыстарбыт, хаһыатчыттарбыт хайдахтаах курдук ыарахан кэмнэргэ эптиэ. 30 сыллартан, 25 сыллартан саҕалааннар бу саха уосанан саха судаарыстыбаннай национальнай бэчээтин атаҕар туруорууга үлэлэспиттэрэ буолуой, кылааттарын киллэрбиттэрэ буолуой. Ону уосанан мин ити Урут 120 сыл Саха сирэ хаһыат кылаабынай редакторын бастакы солбуйааччын үлэлээбитим. Ол дьоммун оттон университеты кытта сибээспит уруккаттан баар буолла биһиэнэ. Ону суруналистика кафедратын тэрийбит Олег Дмитриевич Якимов ыҥыран уссанан биһитини кытыннарааччы кини бу киирии экзаменнэргэ абитуриеннары кытта онно кэпсэтэҕин боппуруостаһаҕын. Онно алдьархайын санааргыыр этим. Бу хурнуус буолуох баҕалаах, хаһыатчыт буолуох, хурнуус буолуох баҕалаах ыччаттар оҕолор кэлэннэр экзамен туттараллар. Онтон интиһиргээн уопсайынан олох чэпчэки боппуруостары биэрэ сатыыбын оҕолорго. Эһиги бу кырдьаҕас көлүөнэ хурнуустартан кими билээт хаһыатчыттартан иһэн Эһиги холобур улуускутугар биллэр-көстөр хаһыатчыт, суруналыыс ким баарый дии. Олор билбэттэр эбит оҕолор. Онтон дьэ туохтуур этим. Санаам түһэр этэ. Аны бу үөрэнэн университеты факультеттан үлэлэн бүтэрэн били госэкзамены туттарыылар эмиэ онно кыттар этим хамыыһыйа киирэр этим. Ол дьэ уже хойо специалист буолбут бу эдэр журналистартан эмиэ ыйыталаабын эбит. Кырдьаҕас көлүөнэ хормуустартан кими билэҕит дуо? Ааттаан билин, ааттаан билин миэхэ. Олор билбэттэр. Ону сөҕөр этим. Хайдаҕай бу дьине бу. Бу биһиги журналистикабыт, биһиги бэчээппит сайдыыта бу кырдьаҕас көлүөнэ журналистары кытта бу ардыбыт атаан быстан хаалбыт. Сибээс суох эбит. Ол иһин олох ити сыал-сулук туруорунаммын Бу маннык кинигэни оҥорго санаммытым, онуоха төрүөт көстөн биэрбитэ. 2020 сыллаахха Саха Медиа Холдинг директорын бирикээһинэн биир Саха сирэ хаһыаппытыгар 2001 сыллаахха чолорго били бастакы Манчаары хаһыаттахыбыт 100 сыл тулуктаах буолла. Саха национальнай государственнай бэчээт олохтонуута 100 сылынан анаан онон сибээстээн дьэ бу Манчаары диэн сыһыарыыны таһаарбыппыт, таһаарар буолан бардахпыт дии. Ону миигин ол сыһыарыыга эрэдээктэринэн анаабыттара. Онуттан ону сүбэлэспиппит, кэпсэппиппит, уопсайынан бу хороныыстыка бэчээт эйгэтин ис устуоруйатын, хайдан кэлбит олоҕун, бэйэлэрэ тустуһунан суолла-иистээх улахан хороныыстар тустарынан, уопсайынан проблеманы билиҥҥи кэм проблематын билиҥҥи кэм бу бэчээт туругун ырытан бу Манчаары сыһыыга сырдатыахха наада диэн. Уоннаттан оннук олох сыал-сорук оҥостон бу редакция биирлээн кэллэхпит дии. Онон ити икки сылтан ордук быйыл үһүс сыл булла дии. Онно ди бэчээттээбит ити материалларым барыта материалларбыт. Бу хомуллан мунньан түмэн испитим онон онтукайбытынан дьэ бу бу кинигэ орун таһаардыбыт. Маны мин этиэхпин баҕарабын ол аҥардас Хаһыат эрэ Саха сирэ хаһыат оҥоруута буолбатах диэн бу бу кинигэ уопсайынан саха бэчээтин сахалыы тыллаах хаһыаттар, улуустар хаһыаттара, суруналыыстар бары бииргэ түмсэммит, биир буоламмыт маннык бу дьоһун улахан кинигэни оҥорон таһаардыбыт. Мин махтаныахпын баҕарабын. Биир идэлээхтэрбэр бу улуустар хаһыаттарыгар Холобур, Тааттаттан эпти. Таатта хаһыатыттан бу аҕа уон сыллартан билсэр олох кырдьаҕас эмиэ саха кырдьаҕас суруналыыс, саха бэтэрээн суруналыыстыкатын бэтэрээнэ Иовлев Нил Самуилович диэн. Таатта хаһыат, оччолорго коммунист хаһыат тыа хаһаайыстыбатын диэн хибиэсийэни үлэлиир этэ. Вот, ол билигин пенсия таҕыстаҕа диэми сааһырбыт киһи. Кини улахан көмөнү оҥордо миэхэ. Ол курдук урукку били саха бэчээтин аксакалларын аатырбыт, сураҕарбыт урукку редактордарын Дмитрий Николаевич Павлов курдук аҕа дойду кыттыылааҕа, Бочуот знак орденнаах хаһыат урукку редакторы Нариман Петрович Голиков диэн эмиэ улахан суруналыыс, хаһыат редактор туһунан ол 30 сылларга Кыымҥа Тааттаттан үллээбит улахан биллэр очеркист Олбинскай диэн баар этэ. Кини туһунан итинник туох да үрдээх үчүгэй материаллары оҥорон били көрдүүбүн туохтаан ылынан оҥорон ыыппытыгар улахан Нил Самойловичка махталбын тиэрдэбин. Уоннаттан Мэҥэ Хаҥалас дойдум хаһыатын Эркээйилэргэ махтанабын Алена Викторовнаҕа. Кини эмиэ олох туохтаан ылынан бэйэлэрин хаһыат Эркээйи хаһыат Ленинскэй знамя Эркээйи хаһыаттарын эмиэ 85 сылда устуоруйаларыгар анаабыт үс кинигэлээхтэр. Вот онтон ол кинигэлэрин миэхэ биэрэн мантан талаҥын туруор диэн онон инньэ гынан биэс улахан материалы суруналыыстар тустарынан оҥорон оҥорон киллэрдибит кинигэҕэ. Ити курдук оттон онно мин махтаныахпын баҕарабын Иринсееваҕа, Евдокия Семеновна Огдоҕо. Бу оҕо бэчээтин бу бэлэм буолтан саҕалаан билиҥҥи кэскилгэ тиийэ устуоруйатын ырытан эмиэ уонна били улахан оҕо журналистикатын бэтэрээннэрэ, улахан биллэр дьоннор журналистар Николай Прокопьевич Васильев, Николай Степанович Дмитриев тустарынан уонна Аҕа дойду улуу иһитин бэтэрээнэ улахан элбэх боевой орденнардаах Иннокентий Канаев, Кэскил бэлэм буол хаһыат фотокорреспондена этэ. Кини туһунан туох да үрдээх сиэн материаллар уйан киллэрдилэр. Уоннаттан бу хаһыаттан Николай Егорович Николай Егорович Мординов Амма Чүгэн аатынан Кэскил оҕо издательствотын урукку үлэлиир ырыттаҕа дии. Соторутааҥҥа диэри сүрүннүүр редактора Татьяна Ильична Жиркова махтанабын. Кини эмиэ бу оҕо бэчээтин хайдыытын, уларыйыытын-тэлэйиитин устуоруйатын хас да төгүл төхтүрүйэн суруйан. Онон уосанан бу кинигэ баай дириҥ ис хоһоонугар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэр диибин.